Namaskara, Shubhodaya, good afternoon to India and Singapore, to one and all assembled here to witness the Muhurtha woven with intricacies to all the essence to one's life. गुरुत्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पद शत्रुबुद्धिविनाशाय ನಮಸ್ಕಾರ. ಮಿತ್ತರ್ಮೆಡು ಕುಲ್ದಿನ ಉಲ್ಲಾಯೆ ಉಲ್ಲಾಲ್ದಿನಕ್ಲೇನು ನಮ್ಮ ಮಾತಾ ಸೊಗಿತೊಂದು ಅಕ್ಲೆನ ಮೆಚ್ಚಣಿಕೆ ಉಡಲೊರ್ಮೆದ ಹಾರೇಕೆನು ದೆತನುಡು ಪಂಪಿ ಗೇನೊಡು ದೀದು ಉಂಡು ಮಲ್ತಿನ ಭಕ್ತಿ ದಿಂಚಿ ಪದ ಮಾಲಿಕೆ ಮಂಗಳ ಮೂರುತಿ ತುಳುವಪ್ಪೆ ಮಟ್ಟಿಲು ಸಂಸ್ಕೃತಿ ಸಂಪ್ರದಾಯ ಕಲೆ ಕಾರ್ಣಿಕ ಕಟ್ಟು ಕಟ್ಲೆದ ತೊಟ್ಟಿಲು ಈ ತುಪ್ಪೆದ ಲೆಪ್ಪು ಬೆಪ್ಪು ಲೋಕೋರ್ಬಡಿ ಕೇನೊಡು ಪಂಪಿನ ಇಲ್ಲಿಯ ಪ್ರಯತ್ನನೇ ಸಿರಿಗಂಡೆ. ಎಲ್ರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರ, ಮಾತರ್ಗಳ ನಮಸ್ಕಾರ. I'm really honored and humbled to be invited into this venture by Tharendra Shettigar sir. It's a project of 2 albums, one in Kannada Bhakti Gite and another one is Tulu folk. Enjoyed the glimpses of the Muhurtha? What are you waiting for? Get mesmerized with the new album release coming soon, the much awaited collection of devotion songs Mangala Muruthi and folk song Siriginde, creating a path of glory soon.